kautiej Jemem ilañ. Am ḷapḷap ilo ijjimlañ ko Irooj Kwōlọk Lord Jisōs, kab Anij am ro jibboñōn. Im ej bōk Anij am ñan rainin. Ilōñ ilo an jouj jibboñōn Sunday ekāāl eṃṃan aiboojoj. Ilo tōrerein iọkwe eo ilo an aṃ ar takire ad im ri-mekitok kajjojo. Im bar deḷọñ juon Easter Sunday ālikin 365 raan. Ṃool ñan mour im ājmour, oṇaake in kōnke kab raan letok ñan kōm aolepen aelōñ ko ad. Kab im bōk kōjak ijin ṃoktata im kōttāik kōm kwaḷọk am kautiej eok Anij im kaṃṃoolol eok. Koṃṃool kōn rainin. Kakāāl am mour, obrak kōm kōn am jerbal. Letok bwe en tōl katak in kōpeḷḷọk iien in, im kōṃṃan bwe en juon iien eo enaaj bwe en men eo aiboojoj iṃaan mejaṃ. Jeraaṃṃan iien in Anij im kōjeraaṃṃan kajjojo. Lewōj aolepen iien in jān jinoin ñan jeṃḷọkin. Etan ñan aiboojoj eo. Im kōm kōṇaan lewōj aolepen service in, lewōj kajjojo, ro rej kōrōk, ro rej jemaroñ kobatok. Im kōmij jar kōn aolepen iien in kiiō ñan jeṃḷọk. Etan ñan aiboojoj ilo etan Kraist Jisōs, koṃṃool wōt im jouj Jemem ilañ. Im kōṇaan aelōñ, im kōṇaan aelōñ. Jān kōnono kiiō, ke Jisōs eo Jabō, ear wanlaḷḷọk ilo juon toḷ in Judea, ewōr ḷọk raelepen kabuñ, ear jino an katakin er, eṃṃan ro eḷap rej aikuj in lukkuun Jetōb, ear aikuj in lañ, eṃṃan ro rej būroṃōj, eṃṃan ro rej tōl būrueir, Anij ear kōnke, eṃṃan ro kōṇaan eo aer eḷaptata bwe ren kōṃṃan ankilaan Anij, bwe Anij enaaj kape aikuj in aer. Eṃṃan ro rej tūriaṃo kōn ro jet, bwe Anij enaaj tūriaṃo kake er. Eṃṃan ro renaaj lo Anij. Eṃṃan ro rej kōṃṃan eṃṃan an armej, bwe Anij enaaj kaeḷaer ro nejin. Eṃṃan ro rej eñtaan, bwe Anij enaaj eñtaan. Eṃṃan ro rej Jeraaṃṃan eo eṃṃan, juon eo ej mour im kōṃanṃan ankilaan Anij ilo an mour. Ṃokta ilo an ankilaan enaaj koba. Meḷeḷe in an mour ej jeraaṃṃan. Ñan ruo kōn nōṃba juon, ej etan Jisōs Kraist. Sunday. Ewōr juon naan in jeraaṃṃan koṃ. Rainin ej juon raan aorōk. Ewōr juon naan in yokwe ñan aolep. Ṃool in kab yokwe ilo raelepen rainin jān eklejia in ad juon ijin. Kile koṃ aolep im kautiej mour in ad, ṃanit in ad, kautiej kien eo kab ro āinwōt ad wōj jeḷā. Kanooj in ḷap ijoko kuṇaer ilo aer kar jerbal ippād wōj aolep ilo kien eo ad wōj, ilo laḷ eo ad wōj. Welcome aolep. Ewōr juon naan in karuwainene ñan kōj aolep ilo rainin. Eṃōj ba ke Easter Sunday. Bar juon alen, ewōr naan in kōjeraaṃṃan ñan kōj ilo jeraaṃṃan eo an rūtto eo an rainin ke ej raan in Easter. Ej kabuñ eo ad wōj juon ej eñin, ej jar ko jilu. Peḷḷọk aolep iien ñan kōj aolep ilo etan jar in raelepen in ad wōj. Jar ba jān opiij eo in tata ñan kōj jekdọọn wōt. Wōt ad wōj jeḷā ej eklejia eo eṃṃan tata ad wōj ilo laḷ eo ad wōj ej eñin. Peḷḷọk jabdewōt iien ñan ad wōj kobatok. Jouj im bar juon alen kile koṃ aolep im lewōj juon naan in kaṃṃoolol eo. Kobatok in ad wōj ñan ad wōj pād ilo service in ad wōj aolep ilo an jibboñ in ilo raan in Easter Sunday. Ejjeḷọk kōjjeḷā, im eḷe aolep iien jej kwaḷọk ad wōj barāinwōt ilo eḷaptata ilo raan. Eḷap an wōj jej bar kōjjeḷā ilo rainin kanooj ḷap an aorōk. Kōnke ewōr jerbal ko aorōk ilo an service in ad ilo jibboñ in. Service in ad Jeremiah tebōḷ eo an ad wōj Irooj ilo an kaṃṃoolol. Im kautiej rainin ilo service eo an kōn kōj aolep. Ṃokta doon ilo aolepen bōlen ṃōjṇọ ko ad wōj ilo baibōḷ ko jej, Jeremiah rej jab ilo ebar ejjeḷọk juon uwaak ñan aolepen kajjitōk im aikuj in. Ḷọk wōt im kajjitōk ippān eo jaar ḷōmṇak bwe en maroñ in jipañ kōj. Ijekein jej jab pād ie, jab jikid, jab pidodo. Āinwōt ad wōj jeḷā kiiō kab kōn ijoko jikid. Ñe ejjab bar barāinwōt pidodo wāween in ilo ad wōj Jeremiah aolep ṇe. Eḷaptata ko rej waḷọk ilo Jeremiah lukkuun kōttan iien. Jab jeṃḷọk ad wōj bōktok ilo aolepen aikuj in ko ad wōj pād doon ilo jabdewōt aolep. Im kaṃṃoolol Anij bwe jej maroñ deḷọñ juon Easter Sunday eo me ad wōj ilo an iiō in 2025. Im ba ejjeḷọk naan in kōjeḷā ñe ewōr, jej naaj bar kōjeḷā ilo ṃōj kaki in eṃṃool, kobatok in ad wōj pād doon im lewōj juon Happy Easter Sunday ñan kōj aolep. Ilo etan eklejia, jej kōṇaan kaṃṃoolol ñan department eo an TRT āinwōt eo raar bōktok eo, kaṃṃoolol er, kaṃṃoolol Ferrara, ilo an Ferrara, eo, ro jet ilo wāween Chicago, ilo an Ij ba ejjeḷọk jabdewōt, ak koṃij kanooj in ḷōmṇak ad kobatok ḷọk pein ñan jipañ eklejia ilo China region, ej maroñ in ñan kōṃṃane eddo kaṇe ṃokta ilo jeḷā. Jab jekdọk kein, kein ejjab pidodo jāne. Ak ad wōj pād doon im kobatok ilo eklejia kein ad wōj jiṃor, Anij en ḷap ijoko kōṇaan. Ad wōj letok pein ilo juon aō wāween. Emaroñ in kōṃṃan ad wōj in ko an jerbal kein ad wōj. Ak en wōnṃaanḷọk wōt. Ad wōj ba, eklejia in ej pād wōt ilo iaḷ in, jejerbal bwe ṃokta ad wōj jeḷā bwe ear jab juon iien ekāāl ak jej ikijjien ad wōj jidik kōn jidik bwe en eṃṃanḷọk jān joñan bwe. Jejeḷā ear lukkuun wōt boñ. Jej kaṃṃoolol Anij bwe jej maroñ kobatok, ejjeḷọk jabdewōt, wa. Bwe eṃṃanḷọk wōt ñan jerbal kein ad ippān UCC kein ad wōj, jet ri-board wōj ad ilọk ri-board, ñan jerbal in ñan lale ta ñan kōṃṃanḷọk ñan jar in ad wōj. Jar wōt kōn pād doon kein ad ijin, ettoḷọk laḷ eo ad wōj, ak ej eklejia ro jej ar mour, ej ar jān ippāer eklejia ro ijin. Anij en eṃṃan bwe jej jerbal in, kwaḷọk bwe jej juon ilo jerbal in Anij ear kōṃṃane. Jej jerbal eo ej jañin jerbal eo ej Ṃōk kōjjeḷā ko kein, ak kaṃṃoolol aō bar juon āne. Jān tōpar jikin kōnono ṇe kein karuo, bar ālōkḷọk ṃōk Baibōḷ ṇe ad ippān doon ñan Baibōḷ 628. 628, 1 ñan 6, 1 ñan 9. Eṃṃan, ejjeḷọk pije. Āinwōt rainin, rainin Easter. Ña juon im koṃ juon. Baibōḷ 628, 1 ñan 9. Jān wōnṃaanḷọk ṇe, Aiseia ej ba, kōjeṃḷọk Jabōt, im ej jorrantak in Sunday, Meri Magdalene, Meri eo juon raar etal in lale lōb eo. Turin mejān ear jatōltōl āinwōt jaroñ, im iwōj ko aer raar wōj āinwōt snow. Im enjeḷ ear ba ñan kōrā ro, koṃwin jab mijak. Ijeḷā bwe koṃwin pukot Jisōs eo raar dikiḷe ṇa ilo debwāāl. Koṃwin ṃōkeḷọk ñan ippān ro rūkaḷoran im ba ñan er, eṃōj an Jerbal pije im kiiō ej eṃṃakūtḷọk iṃaami ñan Galili, ijo koṃ naaj lo e. Keememej, men in ij jiroñ koṃ kake. Ilo iien eo wōt, Jisōs ear ioon er im ba, aenōṃṃan ñan koṃ. Raar rọọltok ñan ippān im jibwe neen im kabuñ ñan e. Eṃṃan ilo 10. Iien kōjeraaṃṃan kōj, jouj im wōnṃaanḷọk wōt im bar jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok. Koṃṃool kōn rainin aorōk, koṃṃool kōn mour in aṃ, koṃṃool kōn mour in jeḷā. Ilo iien ṃaan mejaṃ, aini aolepen men in aikuj kab kajjitōk ko ad kōn Juon, kōṇaan jerbal ko rej itok naan in mej, en kotak er, mour er, jajuur er, kōkajoor er. Aō itok kapijuknen kab kōm ro kōm maroñ koba kab koṃṃool kōn mour kein am. Eṃōj aolep en jajuur kōm mour kein am. Jerbal ko nejim James, jatū eo jidik Calvin, kōjeraaṃṃan kōm Anij im jipañ kōm ilo wāween in jeḷā. Im Anij kanniōk, jeḷā an kajoor im maroñ eo aō. Ṃokta ro nejim ro jikin tariṇae, kōjparok er, kōjparok er. Ṃokta ṃanit eo aṃ, jeraaṃṃan ro eḷap, ro jikin tariṇae. Jeid kein am, laḷ kein am reḷḷap. State kein, jeraaṃṃan aolep, ro rej ḷọk, jeraaṃṃan Ṃajeḷ eo. Jar kōn aolep eklejia denomination, jeraaṃṃan kōm Anij, jeraaṃṃan General President, Board of Director, Executive, aolep ḷap, ro ḷap ro jemān, ro ḷap ro jemān, ro nejim. Jar kōn eklejia in an Anij. Eklejia ko ruo, aolep eklejia ko ruo. Rainin, jeraaṃṃan ilo juon raan eo. Eo ej laḷ eo aṃ, ilo aṃ, council ko, an kajjitōk. Eo ej, ilo kajjitōk Irooj kōmeḷeḷe, aolep men aikuj ilo an plan, ilo etan Jisōs, ej koṃṃool. Amen. Jeñal an ṇe kein kajilu, 3, 3, 5, jeḷā eo eṃṃan bwe ej jijet. Ij mejān wōj am Irooj. Koṃṃool wōt. Amen. Rainin ej juon raan eḷap ñan kōj, kōj kaṃṃoolol Anij kōn ej Easter Sunday. Katakin ad wōj an rainin, naan eo ej ba, kūr raan bwe en raan. Kūr raan bwe en raan. Aetok naan e, jenaaj bōk tu ṃade. Aolepen, eṃṃan raan ṇe ia. Kūr raan bwe en raan, ie, bar juon eo eṃṃan ej ba, eṃṃan raan ṇe ia. Ak ej jerbal in kūr raan. Eṃṃan raan ṇe ia. Āne kab raan rej ippān doon. Ak kwōban kōjparok raan, enaaj ejjeḷọk tokjān āne. Kwōnaaj kōjparok āne, ej kwe kōn. Kwōnaaj kōjparok kōj ilo mour in, ej kwe kōn. Bwebwenato ṇe ej kōn kōrā ro Meri kab Meri eo juon, Meri Magdalene, kab Meri eo juon, ak bok in Luk ej ba, kōrā ro jet, Joanna kab kōrā ro ta ro Jisōs. Jet rein armej, kōrā men rein. Ak koṃ jeḷā, āinwōt an Baibōḷ kōmmeḷeḷe kōn eo, ej armej ro iṃaantata raar loḷọk lukkuun Irooj. Im jeḷā kōn good news. Jeḷā pije eo an ad Irooj im Ri-lọmọọr Jisōs Kraist. Liṃaro kōrā men ro. Ak raar jerbal āinwōt eṃṃaan. Raar mour kōn tōmak ko aer āinwōt eṃṃaan in kaimōk raan. Liṃaro raar jab kōṇaan pād waan. Āinwōt ad wōj jeḷā. Baibōḷ ej kōnono ke ilo tōre ko Jisōs ej debwāāl, raar kab pād ioon. Āinwōt laḷ eo, āinwōt jarlepju eo. Im raar reilọk im lo ta ko otemjej raar bōk jikier ñan Jisōs eo ej ad wōj Irooj. Kobaḷọk āliktata ej Meri eo jinen Jisōs. Āinwōt an kwaḷọk ke Meri Magdalene, ej Meri eo juon. Ej Meri eo jinen Jisōs. Kab kōrā. Ke ālikin Kraist ear mej ilo Friday eo, ear jab jako kōḷmānḷọkjeṇ eo jān kōrā ro. Kōrā eo ej bōk kuṇaer. Ej jako jeḷọk kuṇaer. Ejeḷā bwe ear jab lōt an rūkaḷoor ro kanooj in jako jān kōm in āinwōt ilo tōre ko. Rej embalm kōn kọkōrōn wōjke, leen wōjke, ṃweo, āinwōt ad wōj barāinwōt kōṃṃane ilo laḷ eo ad wōj. Kwōj kōṃṃan tent bwe kwōn maroñ in kapit ānbwin eṇ. Bwe en maroñ in tok an pād, bwe jen maroñ in jijet aetok, kwōn nono tent, en kapit ānbwin eṇ im joḷọk. En kapit embalm ko ad ilo laḷ eo ad. Koṃ ar jaje ilo ad kein embalm. Rūtto ro ad ewōr aer uñūwe embalm jān wōjke ko ad. Āinwōt kōrā ro. Āinwōt ro ilo tōre. Im ear itok juon ṃōñā ke liṃa. aikuj wōr kuṇaan ñan kadedeḷọk jerbal in kōbbōbō. Ālikin ej adwōj Irooj bwe en to an pād. Unin aer kar kōpooj jet tōḷọj tōñeñat bwe ren kōkkaikeik ilo jabōn Irooj, en kadedeḷọk im kwaḷọk eo jeṃañ tōmak eo ippāer. Aer tōmak im aer yokwe ilo Jisōs. Im bwe jen ilo jimmarok in Sunday, jen ḷapḷọk awa kaṇ ilo an kakōj kōm bwe jen kōpooj ṃoktata. Rej kōṇak jet nuknuk ko rej jatōkōt. Jemaroñ kar mijak ak ro raar ba kōm jeḷā bwe koṃij pukot Kraist eo ej ad Irooj. Ejako ijin ad Irooj ad Jetōb. Āinwōt an alikkar ilo rainin, ij itok bwe jen juon alen celebrate jerbal kōj eo an ad Irooj eo ri-lọmọọr, kōj eo an. Kōn men in eñin ej naan eo ñan kōj ilo jibboñ in rainin bwe jen kōrraan. Bwe en raan. Bwe jerbal eo ear bōk jikin ilo Easter eo, ear juon jerbal ekanooj in ḷap an jejjet im aorōk ñan kōrā ro jined. Kōrraan bwe en raan juon men ekanooj in eṃṃan im aorōk ñan mour kein ad. Jej aikuj mour āinwōt kōrā ro. Kōn elōñ men ko. Juon ej er eo raar lo ta eo ear waḷọk ilo jimmarok in. Unin an eṃṃan men in. Rej ilọk ilo jibboñ tata in juon raan. Jabdewōt men eṃṃan kwōnaaj loe. Jabdewōt men aorōk kwōnaaj loe. Naan ṇe ṃōṃaan in keemūk raan, ej ruj wōt in jimmarok ḷeṇ im diwōj im etale āne ṇe im waate im rauni peḷaakin. Jeḷā wōn eṇ ilo ke ej bwe kōn raorōk tata, ta kaṇ raar eotōktōk, ewōn men eṇ, ej armej eṇ ear ruj in jibboñ tata im waate peḷaakin āne eṇ. Āinwōt ij ba liṃaro raar mour āinwōt eṃṃaan. Kōn tōmak eo aer raar jab kiki. Ak raar jab tōre in kōrraan. Ṃōṃaan in keemūk raan. Ñan tōmak kab meḷeḷe kein ad, ekjab bwe kōrā. Ak ilo ṃool, kōrraan ej mour in eṃṃaan. Ak bwe en alikkar kōn tōmak in, ej an juon im juon. Eṃōj an rōḷḷāl nuknuk ko bōktak jān lōñ ñan laḷ. Bwe kajjojo en maroñ jān e ñan Anij. Bwe kwōn maroñ bōk lọmọọr. Ejjab bar aikuj bwe kwōn etal ñan ippān pris ro. Etal ñan rūkaki ro. Emaroñ jān kwe. Unin an kar peḷḷọk rōñōl, bōktak rōñōl nuknuk ko katakin ilo ṃaan tempeḷ eo ṇa etan jikin kwōjarjar, otem kwōjarjar. Ej kalikkar ke eṃōj ededeḷọk an peḷḷọk dedeḷọk jerbal im kōllaajrak ak lọmọọr an Anij. Kiiō ej kuṇaan juon im juon jāne ilo ad reiḷọk ñan Anij ij kwaḷọk aolepen an ban ṃōjṇọ. Ubweḷọk ñan eḷap mour an ren eo juon an jāmin jerbal ak en maroñ bōktok. Juon eṃṃan eo an kōrraan bwe en raan bwe en kwōj lo ta kaṇ reṃṃantata. Ta eo reṃṃantata ilo raan in Easter eo? Ej jerkakpeje eo an aorōk. Ijeḷā men in jerkakpeje eo an Jemed ej juon men kake an aorōk ñan joñak ñan būruōd. Eḷaññe kwōban tōmak jerkakpeje an Jisōs, ekanooj in pād bwe kwōn oktak im bōk Kraist ilo mour. Eḷaññe kwōban meḷeḷe. Aikuj bwe kwōn juon ri meḷeḷe. Bwe kwōn meḷeḷe, kein karuo, aikuj āinwōt raar kōrraan. Ṃōṃaan in tiṃoḷọk. Raar ḷōmṇak, iba, en awa kōn ṃaantata. Jete 8 jiljino ke. Jeañ naaj koba ippān doon, im ilo toḷ ko jeañ naaj kōpooj. Bwe jen kōkkaijojoj. Kōm ba eo rej bwe kōn ke ṃool enañinenḷọk iaḷ rej lo Jisōs ijo. Ak etan jaje ewōr juon nuuj eṃṃantata. Eḷapḷọk jān ḷōmṇak ko aer raṇ. Raar reiḷọk, raar ba epeḷḷọk. Kaṃṃoolol bwe raar jiñi ak epeḷḷọk. Enaaj kanooj in eṃṃan an raar ilọk im kōpitōn bwilōñ. Ak ke raar ilọk, raar ba ejako. Ewi? Errā ñe jaar ḷotak jān enjeḷ ro, rej ba, bwe ḷōtōre rej ilọk, im ṃwidin rej ba, rej iien lukkuun miracle vision. Ak errā ñe ilọk im kwaḷọk errā mijak enjeḷ ro rej ba, im jeḷā ke koṃij pukot Jisōs eo raar diñlōñ ṇa ilo, rej ba, ejako ijin. Good news. Eṃōj an jerkakpeje. Āinwōt ear ba, ak koṃwin ilọk im ba ñan ri kōḷap ro ke ej eṃṃakūt ḷọk im kōttar er ilo Galili. Ijo enaaj iioon. Ta eo ear waḷọk ñan er, ke er ar lo wāween eo kab lo enjeḷ ro. Baibōḷ ej kwaḷọk ke er ej ḷọk im etal ilo iaḷ eo, Jisōs ej waḷọk ñan er. Ke rej lo, raar jillọk im jibwe ñan ej mijak. Irooj ej ba ñan er, koṃwin jab mijak. Ak ña ij, ak koṃ ilọk im ba ñan er ke ña ilọk ñan Galili im kōttar er. Enjeḷ ro raar lo nuuj eo eṃṃantata. Ke ṃool, ej jerkakpeje juon jān enjeḷ ro. Jab jān aer lo wōt lōb eo ke ejako Kraist, Irooj im Ri Lọmọọr ie, ak raar roñjake jān enjeḷ ro im raar lo kōn mejeir jān er make lo Jisōs ilo jibboñ in raan. Juon kwōj lo men ko reṃṃan. Eṃṃan eo an kōrraan ilo Kraist. Kōrraan ilo Kraist. Kwōj lo men ko reṃṃan. Ruo, kōrraan ilo Kraist, kwōj roñ nuuj eo eṃṃan. Jab lo wōt ak kwōj roñ. Naan in roñjake ekanooj in aorōk. Bwe ej information eo eṃool. ṃoktata ej itok jān roñjake. Eṃōṇōṇō in roñ jān eo ej lo. Naan ṇe ej Baibōḷ. Eṃōṇōṇō in roñ jān eo ej kōṇaan lo kōn mejān. Bwe roñjake ej kadkadin lo im tōmak. Eo an juon armej. Jabdewōt eo ewōr tōmak ippān jān an roñjake, ededeḷọk im eṃōj an bōke. Āinwōt ke eṃōj an bōke. Bwe meḷeḷein tōmak ej ijeṇe. Roñjake otem. Roñjake naan in Anij otem wōj. Bwe naan eo an Anij ej naan in mour. Naan in mour. Gospel eo. Kōmij kōnono kōn āinwōt ad wōj Jisōs. Ṃōṇōṇō eo in roñ jān eo. Ruo, kōrraan bwe raan, ñan eṃṃan kōrraan ilo jerbal in ak kōrraan ilo Kraist, bwe kwōj roñjake im bōk information eo eṃṃan. Jān aṃ lo, etto ke eṃōj an jeḷā. Im kwōj ṃōṇōṇō kake. Kōrā ro raar roñjake, raar jab pād. Jab roñjake wōt jān enjeḷ ro, ak raar bōk naan eo jān Jisōs. Jekjek āindein jerbal in. Jeḷā eḷaññe ewōr juon tōmak ilo kwe, kwōnaaj roñjake good news. Ña ij pidodo aṃ roñjake naan eo eṃṃan. Mour kake, im tōr kake, im kajiṃwe. Eṃṃan kōrraan ippān Kraist ilo jerbal eo an. Bwe jej roñjake news eo eṃṃan kōn e, kōn lọmọọr eo an. Āinwōt naan eo an ear ba, ilo raan eo kein kajilu inaaj jerbal. Kōrā ro raar wōr aer kar likjab jidik, raar ḷōmṇak enaaj lo ioon pepe. Ak ke raar ilọk, ej ba ke ear jab āinwōt kōḷmānḷọkjeṇ eo an. Ak ear oktak im lukkuun juon wāween ñan kakajoor tōmak eo. Raar jab roñ wōt jān enjeḷ, ak raar roñ jān aiboojoj. Kein kajilu, etke eṃṃan kōrraan, ta eṃṃan in kōrraan eo an kōrā ro ilo jimmarok eo? Raar jab roñ wōt ak eo raar tōr kake. Raar bōktok bōktok naan eo eṃṃan. Ṃaṃa kab liṃa ro raar kajiljel good news, naan eo eṃṃan ilo ittō eo ej kōrā ro. Eṃṃan an roñjake. Ro rojāmen liṃaro pukpukot kōḷo eo, ṃaṃa ḷōṃaro lutōk kōḷo. Im jeḷā ro in ar jab jidik bwe en āinwōt juon naan in kakajoor ko. Bwe kōn leen kaalikkar ke kein kajuon juon kōrā, ejjab er wōt raar kōṃṃan bwe jen likjab jān jabdewōt kake, ak ej er eo raar kọḷtak ri lọmọọr. Im jab men in kake, er eo raar loḷọk lōb eo. Jilu. Men ko kōrā rej eṃṃan kaki. Jab roñ kabwilel ilo nōṃba 1, ak nōṃba 2. Kọḷtak ri lọmọọr, ej er. okḷọk eo, ilo Kraist, ilo roñ news eo ṃan Kraist im an jerkakpeje, ejjab tōre wōt. Im ij ba ro jāmi, ear jab jeje bwe en itok liṃaro pukpukūr. Ijo kuṇaami in pukpukūr. Kar raan bwe raan. Men ko raorōk rej tōllọk. Loi, roñjake, im bwebwenato naan. Koṃ ro koṃij wōj ṃanit in ad wōj. Im jeḷā ñe koṃṃan bubu, ilo bubu in eṃṃan, ekanooj in pen bwe aolep ñe kwōn eṃṃan. Ekanooj in kōtaan. Āinwōt iar roñjake kajjojo naan in jabdewōt etan kōn naan eo. Ñe kar katak eo an ilo jabdewōt jaar kōnono kōn pād ie. Ejja wōt men eo. Im āliktata, ilo raan in Easter eo, kōrā ro raar eṃṃej ilo boñ eo bwe ren maroñ in leḷọk ḷọk Irooj. Im ṃōn eo an kar raan, bwe en raan, jab bwe kōnke raar roñ wōt, lo wōt, roñ wōt, im tōrkake, ak imaroñ in ba, erro raar bōk tōl eo. Ñan kōṃakūt ro rūkaḷoran Kraist im kōṃakūt ro nejin Israel ilo Jerusalem. Jerbal in tōl ej itok jān ro rekijenmej. Koṃ jeḷā ke? Etke Anij ear kāālōt kōrā ro rekijenmej? Rektarre. Jet iien jej lo kōn ami naaj kōṃṃaḷọk, kōṃṃaḷọk ej bar ṃōñā. Ak bōlen kōṃṃaḷọk ṇe, e bar kilen kōṃṃaḷọk. Ak kijenmej kōn men ko ewōr tokjāer. Ewōr juon in naan, kōrā kōn men ko ewōr tokjāer. Unin an kar Irooj kāālōt kōrā ro. Ejeḷā ke raar eḷap kōn ta eo raar lo kab jeḷā kake. Bōlen elōñ iaer raar bar liṃa. Elōñ ruwaj ilo lōb eṇ. A ekkatak wōt bōlen ijo jān liṃa ro relōñ reba, āinwōt juon ruwaj raṇ. Keememej ḷañe rej ilo rej mijen eddoin ewōr jorrāān. Koṃ jeḷā ta kaṇ rej waḷọk, renaaj uṃtaakḷọk ak jej lale jej ba, o, jab ro ṃōj kōn ba rej kōtḷọk ro ilo an ḷañe. Kōrā rej wōj ak raan eo, rej itok ñan tōre eo raan eo. Jen kaṃṃoolol Anij. Ke koṃ jeḷā kōrā rein jinen, koṃ kanooj in aorōk. Elōñ iien jenaaj kautiej koṃ ak jen meḷọkḷọk aorōk in an kōrā. Ñe ear waḷọk ilo raan in Easter eo. Unin eo an lead kōn naan eo eṃṃan, kōrā ro. Eṃṃan aer raar jab roñ wōt ak raar ilọk. Koṃ jeḷā ḷañe raar jab bōk lead eo, ak raar kōjekdọọn e, jej kaḷoor ro rekar kōn lo. Kōn lukkuun kōṇaan im iaan Jisōs ej kōn. Etal im ba ñan Piter, etal ro. Piter ej roñ wōt, ak ro Jon itok. Jon eṃōkaj, im leḷọk ñan an lōb bwe kōn ro edik. Eo jidik eo, etal eo, etal ro. Ke Jon ej leḷọk, elo aolep, Piter ej bōkḷọk etal lale. Ej ba, kwōj jab ba ṃool naan eo an liṃaraṇ. Eṃool naan naan eo an liṃaraṇ, ejjab bar naan eo an ḷōṃaraṇ. Piter ej ḷeo rūtto tata. Iaan ri-kaḷooran, John ej ḷeo ri tata. Ak ḷōṃarein raar bar bōk peran im kaḷoor. Ḷōṃaro jet rej ba, jemjak, eṃōj an kar jako inneḷọk juon. Rej wōj. Ḷōṃaro rej ba, enta ke kōmro ilọk? Bwe Meri, rej ruo kab barāinwōt rej ba ke eṃōj an. Lead eo kein karuo ej jān Piter kab John. Jān kōrā ro Piter kab John. Jān ḷōṃarein, ḷōṃaro raar ilọk ñan Emmaus im bwebwenato. Im Jisōs ear bar waḷọk ñan er im ḷōṃaro ba, ta eo kwe ḷọk kwōjaje nuuj eo bwe kar waḷọk inneḷọk juon? Ak ke Jisōs ej kōmeḷeḷe er ba, kwō jab ba kwe ṇe ro ej kab jeḷā kōj, ke ro ej kab jeḷā kōj. Ekwe kōnke ḷōṃaro raar jab kōrraan ñe ro ej kab jeḷā. Jeḷā kōj, eḷaññe kwōban kōrraan, ekanooj pen aṃ meḷeḷe. Eṃōj rake juon men. Aorōk kab meḷeḷe an Easter juon ñan kōj ej bwe jen kōrraan kōntōn kein. Jab kiki kōntōn kein. Kwōn kōrraan kake kwōn meḷeḷe. Kwōn pojak ñan jelṃae, tōrṃae, im bōbrae. Bwe elōñ ḷapḷọk ko ilo mour in rainin. Ñan kōṃṃan bwe aorōk in Easter. Jerkakpeje eo an Kraist. En jeñak jān būruō. Ej ṃoktata ñan kōj ilo jibboñ in rainin. Kōrraan. Kōrraan. Kōrraan ej liṃaro. Raar bōk peran Jisōs, raar jab bōk, raar jab peran, raar jab bōk, raar jab bōk. Bwe kaṃṃoolol Anij, bwe kein ej naan jidik eo jen kakeememej ro, jen bwebwenato. Jerkakpeje eo an Anij, Jisōs Kraist. Jenaaj itok ñan ad jelṃae tebōḷ e, im jenaaj ad jibwin ruatimjuon iọkwe. Jenaaj bōk jidik iien ñan ad wōj kōjjeḷọk iien, juon minit. Im naaj wōj ñan Louis Kaulōk bwe jej jillọk ippān doon. Im jej naaj jerbal, jerbal. Jej jillọk ippān doon kiiō. Jej kōjjeḷọk jenaaj Irooj, Jemem ilañ, im kwōjarjar etaṃ, im koṃ ilo, im koṃ naan ilañ, ilañ, barāinwōt ioon laḷ, rainin bōk ṃaat kōm rainin, joḷọk am būruō ippaṃ, im jeḷọk am būruō ippaṃ, jān kōjro būruō ippaṃ, kōnono jān Baibōḷ eo 26, 26 ñan 30. Im ṃokta jān kōj an Irooj. Ba ke rej ṃōñā, Jisōs ej kotak bred eo im jar im kaṃṃoolol kake, im bwijin meḷọkḷọk ro im ba, bōk, bōk im kañe, men in ānbwinniṃ. Innām ej bōk kab eo im kaṃṃoolol Anij kake, innām meḷọkḷọk ñan er. Innām aolep jikin, men in bōtōktōkin, ej tōmak bwijin an armej. Bōtōktōkin ej jutak kōn elōñ armej bwe en jeorḷọk jerbal ko. Ij jiroñ kōm, ij bar ṃae in ṃae raan. Jisōs ear bōk bred eo, jar im kaṃṃoolol, ear bwij im leḷọk ñan er, ba, koṃ bōke, men in ānbwinniṃ. Ilo kab in ear bōk kab eo, kaṃṃoolol Anij im leḷọk ñan er, im aolep raar ridaak jāne. Jisōs ear ba men in ej bōtōktōkin, ej ba ñan koṃ, ijjab bar idaak wain ṃae raan eo inaaj idaak wain kāāl ilo aelōñ in Anij. Ej kajjitōk ippān wōt an bōk bred. Jisōs ej ḷap an Anij im tūriaṃo kake. Jisōs ear bōkḷọk ñan jerọwiwi im tūriaṃo kake. Jisōs eo ej ḷọk ḷọk laḷ im letok ñan kōj. Men in letok in ej an Anij ñan armej ro an. Bōk men in im ememej mej im jerkakpeje eo an kōn kōj. Bred in ej jutak kōn ānbwinnin Kraist, bred jān lañ an. Jenaaj wōnṃaanḷọk naan ippān doon kōn 316. Jar tata. bar wōr ad pojak ñan provide. Thank you. Jej jar ilo pein jouj im kajoor kōm ar lo im kōmij lo ilo iien an tōmak kōn iọkwe, jouj im tūriaṃo eo aṃ ñan kōm. Āinwōt an alikkar an ilo raan rainin, bwe Irooj kwōpād ia kōn maroñ im jiroñ. Raan rainin bwe en bōktok im bōk kakeememej, kaalikkar kōn kapen jeḷā tōmak in eo eaikuj mour, kōm aikuj mour ṃaroñ. Jeraaṃṃan naan eo, jeraaṃṃan kajjojo. Kiiō kab irooj. Jouj an Irooj Jisōs Kraist kab iọkwe an Anij Jemān en kōṃṃao eo an jibadekḷọk in aenōṃṃan im bōkleplep im lutōk leplep ioon Irooj kōjparok kōm, ṃaḷa kōm, lale kōm, jipañ kōm. Kiiō kab iien ko reitōk. Āindein jar ilo etan Jemān, Nejin, Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool wōt im jouj. Amen. Ekwe, eñṇe jerbal eo an rainin an Easter Sunday in. Im happy Easter Sunday ñan aolep. Ñe kwōjeḷā ke ekar eṃṃan jerbal eo, ekwe, jipedḷọk ṇe ñan kālōñḷọk. Ñe kwōjeḷā ke ekar eṃṃan jerbal eo, ekwe. Okay. Ekwe, eñṇe jeṃḷọkin jerbal eo, ñe eṃṃan jerbal eo, ekwe, jouj im jipedḷọk ṇe ñan kālōñḷọk. Im inaaj kōn ṃokta, im program ko an Easter Sunday in renaaj wanlōñtak. Ekwe, jouj im jipedḷọk ṇe.